שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן. היינט איז, מיר זענען דא אין אמעריקע, די בעלזער רב זכרונו לברכה'ס יארצייט, אך טוב לישראל אלקים נברא על לבב, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, דער גרויסער בעלזער רב וואס איז געווען. דער גרויסער מידת החסד וואס האט נישט געדענקט קיין שלעכטס אויף קיין איד, ממש טאקע דער חודש אב כאילו בתר רישא גריר, די בחינה פון אהרן הכהן, רבי אהרן רוקח, אהרן קדוש השם, דער שורש פון אהרן הכהן. איז אוודאי האט ער זיך דן געווען לכף זכות יעדן איד, האט ער אין הימל אויך מעורר געווען מען זאל זען גוטס אויף יעדן איינעם, מען זאל העלפן ווי ר' נחמן זאגט צו מחזיר בתשובה זיין יעדן איינעם אויפן גוטן אופן, אין אזא טאג איז נישטא קיין שום שלעכטס אויף קיין שום איד, און יעדער איד איז קודש קדשים, און יעדן איד איז מען מחליט אין הימל צו העלפן ברוחניות ובגשמיות צו מחזיר זיין בתשובה אויפן גוטן אופן. ווי ס'ווערט געברענגט אז דער רבי ר' זישע האט אמאל מרגיש געווען ווי דער רבי פון לובלין בעט אז אידן זאלן תשובה טון, האט אים געזאגט ניין ניין בעט נישט אזוי, ווייל תשובה קומט פון בינה, פון שורש הדינים, קענסט חס ושלום מעורר זיין דינים אויף די שונאי ישראל. און איינער זאגט, ווי איינער זאגט ס'זאל נישט זיין חס ושלום אויף א אופן פון מעמיד עליהם מלך קשה כהמן, נאר וואס זאל איך יא בעטן, בעט ס'זאל זיין גוט פאר אידן, גוט איז מילא גוט, ברוחניות וגשמיות, אין טוב אלא טוב. דאס האט דער בעלזער רב נאר געוואלט אז געווען דער מידת החסד צו זיין גוט פאר אידן. יעדער צדיק שיקט מען פאר זיין ענין, אברהם אבינו איז געווען זיין זאך, זיין זון יצחק איז געווען א פארקערטע זאך, אזוי רבי יששכר דוב ער האט געדארפט זיין דער לוחם מלחמת השם חלות ותעצומות, און דער בעלזער רב לפי דעם ענין צו מחזק זיין צובראכענע מענטשן און משפיע זיין רחמים וחסדים, יעדער איינער אויף זיין ענין, און ס'הייסט נישט משנה געווען. פארקערט יעדער איינער נעמט יראת שמים פון זיין צדיק, מוז נישט ממש זיין אז ער גייט אויף דעם דרך, דער רבינו תם האט זיך געהאדעוועט ביי רש"י און ער דינגט זיך מיט רש"י, סא ס'איז אלע זאכן ס'איז נישט קיין סתירה. לאמיר זאגן, איך האב שוין אמאל גערעדט פון דעם ר' אהרן ראטה האט זיך האט זיך תולה געווען, ער האט גענומען זיינע אלע מדריגות, די גאנצע יראת שמים זיינע פון בלאזשובער רב. האם זיין דרך האט עפעס א קשר צום בלאזשובער רב? ניין. אבער ער האט אים איינגעברענגט יראת שמים. און אזוי איז דא אסאך אזעלכע ענינים, איך ווייס איך וועל זאגן אזוי אזוי רומפלער, ער איז זיך תולה אין סקווערער רבי, זיין דרך האט מיט סקווערער רבי? ניין. צו ר' מאטל זילבער איז זיך תולה אין סטיטשינער רב, ס'האט א שייכות? ניין. אבער די יראת שמים האט ער גענומען פון אים. יעדער איינער האט זיך זיין ענין, אבער יעדער איינער עשה לך רב, די יראת שמים נעמט מען פון די צדיקי הדור, פון צדיקים פון פריערדיגע דורות, אבער בעיקר פון די צדיקים פון היינטיגע דורות, וואס ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים עמד ושסתם בכל דור ודור, ווער ס'גלייבט נישט אין דעם איז אפיקורס, יעדע דור איז דא צדיקי הדור ממש. ס'דא אסאך צו שמועסן, רעדן אביסל אויף די ענינים פון בעלזער רב אביסל, אביסל ענינים אין פרשת ואתחנן וכו' וכו'. דער רבי זכרונו לברכה ווער ווער איז געווען נאך די מלחמה, אלע אידן האבן מקבל געווען די חיזוק פון בעלזער רב, האט מחזק געווען די אידן, משפיע געווען פאר אידן, אלע אידן זענען געלאפן צו אים פון די גאנצע וועלט בפרט אין ארץ ישראל, אזוי ווי דער רבי קרעטשמער רבי, וואס דער זיידע האט אים געזאגט עסט גיין אין ארץ ישראל דארט וועסטו האבן בעלזער רב, און האט און דארט האט ער זיך געהאלטן, געהאלטן מקבל געווען פון אים און כסדר גערעדט פון אים. דער רבי פלעגט פארציילן אז ער איז געווען ביי בעלזער רב אמאל, האט געהאט א שאלה וועגן שלום עליכם, צו ער זאל זינגען אזוי ווי דער טאטע, צו ער זאל זאגן אזוי ווי דער זיידע. און גלייך אזוי ווי ער איז געקומען צו בעלזער רב האט נאכנישט געפרעגט, האט אים בעלזער רב געמאכט א קבלת פנים וואס האט אים קיינמאל נישט געמאכט, און געזאגט אזוי געזינגען שלום עליכם מיט א ניגון, שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם, איז דאס געווען א תשובה אז ער דארף זינגען שלום עליכם. און אזוי האט ער זיך טאקע געפירט יענע תקופה אז ער האט געזינגען שלום עליכם. אמאל האט ער פארציילט האט ער געהאט אזא זאך אז ער האט געהאט א שאלה אויף עפעס א געוויסע זאך צו ער זאל עס מאכן אפן צו ער זאל עס מאכן באהאלטן, איז ער געפארן אויך אויף עפעס א שבת צום בעלזער רב און ער האט געטראכט ער וועט פארן וועט ער שוין האבן די תשובה. האט דער רבי געזאגט אז דער בעלזער רב אלעס איז געווען זייער שנעל, אבער אסדר לסעודתא פלעגט ער זאגן אביסל שטאט. יענע וואך שבת האט ער עס געזאגט נאך שנעלער פון נארמאל, און ווי האט ער זיך אפגעשטעלט? קודם רבון עלמין במדין סתומין תגלם פתגמין ותימא חידושא. האט דער רבי פארשטאנען, איך האב נישט פארשטאנען צו ער האט פארשטאנען פון דעם אז ס'דארף זיין במילין סתומין אז ס'דארף זיין באהאלטן, צו אז ס'דארף זיין תגלם פתגמין תגלם פתגמין ס'זאל זיין אפן. אבער על כל פנים ער האט פארשטאנען פון דעם. כידוע דער בעלזער רב האט אים זייער מכבד געווען, און ער האט אים בשעתו געגעבן א האט אים געגעבן א נאמען א נאמען נאדווערנער רבי, בעלזער רב איז איינגעשטאנען ביי אים 2 וואכן, און נארמאל בעלזער רב איז נישט געזעסן נאר אויף זיין אייגענע בענקל, ער איז געלעגן אויף זיין אייגענע בעט, אבער ביים רבי'ן איז ער געזעסן אויף זיין בענקל, און ביים רבי'ן איז געווען די בענקל א גרויסע חשיבות, אלע יארן נאך יארן שפעטער אין כפר אתא, אפילו שפעטער, ער פלעגט ער יארן זיצן אויף דעם בענקל, א האלצערנע בענקל. און דער רבי בעלזער רב האט אים געזאגט וואו ער זאל גיין וואוינען, דער רבי פלעגט פארציילן, ער האט געפרעגט פאר בעלזער רב, ער האט דעמאלטס געוואוינט אין ירושלים, צו ער זאל גיין אין חיפה, האט ער געפרעגט אויב איינער זאגט פארוואס נישט, האט ער געזאגט אז דארט איז דא חילול שבת, האט ער געזאגט אזוי זאלט איר זאגן, אזוי זאלט איר זאגן, דער רמב"ם פסק'נט דאך אז ס'האט א דין פון תינוקות שנשבו. און שפעטער איז ער טאקע נישט געגאנגען אין חיפה ממש, ס'איז געווען די רעדע אין די שטעטלעך ארום, איז געווען די שאלה כפר אתא, כפר חסידים אדער כפר גדעון. איז דעמאלטס אין כפר אתא געווען דער רב דער הייליגער קוממיות'ער רב זכרונו לברכה, האט דער בעלזער רב ממליץ געווען כפר אתא, האט ער געזאגט דער כפר אתא רב איז א חסידישער רב, האט ער חושש געווען אפשר הייסט עס גערעדט אז די אנדערע זענען נישט קיין חסידישע, האט ער צוריקגעצויגן אז נישט חלילה די אנדערע זענען נישט חסידיש אבער כפר אתא רב איז א חניאקישער רב. ווי ווייט דאס דארף מען לערנען פון בעלזער רב די אכטונג נישט צו רעדן און נישט צו זען קיין שום שלעכטס אויף קיין שום איד. אן אינטערעסאנטע זאך וואס דער רבי פלעגט זאגן, אינטערעסאנט אפילו רבי אידעלע וואס איז געווען דער גרויסער ביקורתי, געהאט ביקורת אויף אלעמען, אויף די גרעסטע מענטשן, האט ער אויך פארציילט א רוח הקודש וואס ער האט אליין געזען ביי בעלזער רב, אז אמאל איז ער געגאנגען, ער האט געטראכט ער האט שוין געגעסן שלש סעודות, ביי בעלזער רב געהאלטן נאך שלש סעודות, ער וועט עסן דארט חלה, ביי אים וועט עס זיין מלוה מלכה, און אזוי דער בעלזער רב געטון האט אים געשיקט א כזית חלה פאר מלוה מלכה. איז איינער, רבי אידעלע פלעגט דאך אלץ אוועקמאכן, ער פלעגט אלץ זאגן איך בין נישט, ער פלעגט אלץ זאגן איך בין נישט מחויב צו גלייבן, האט איינער חוזק געמאכט איך בין נישט מחויב צו גלייבן, זאגט ער אים דו ביסט טאקע נישט מחויב צו גלייבן, אבער איך האב עס געזען גלייב איך. אויף אים געווען כולו אומר קדוש אלע האבן געוויסט אז דער מענטש איז נישט אויף דער וועלט, קודש קדשים איז געווען א מלאך אלוקים וואס איז ממש געווען פון די יחידי סגולה פון די דורות וואס אלע האבן געוויסט, אפילו דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר און דער רב זכרונו לברכה רבי משה אריה וואס דער רב אויך האט געווען א סאטמארער חסיד און האט געהאלטן קודש קדשים פון בעלזער רב וואס ביסודם זענען זיי געווען די ערשטע רבי משה אריה זיי זענען געווען בעלזער חסידים און דער רב פלעגט פירן יעדע יאר כ"א אב אין שטוב א יארצייט טיש פון זיין עלטער זיידע ר' וואלף הוניאדער וואס איז געווען א איש קדוש ממש, און מטבע הדברים ביי דעם טיש האט מען אסאך גערעדט פון בעלזער רב, און דער רב פלעגט גיין יארן שפעטער אויפן ציון, איך האב געלערנט אין דושינסקי בשעתו פלעגט מען אויכעט פארן יעדע יאר אפיציעל צו קבר רחל און צו בעלזער רב'ס יארצייט, אזוי ביי אלע צדיקים פון די עדה פון די אגודה ביי אלע צדיקים איז בעלזער רב געווען צדיק הדור. ר' איציקל האט נישט אויסגעהאלטן די מעשה שטן וואס האט זיך געמאכט א פירוד א שטיקל חס ושלום צווישן בעלזער רב מיט סאטמאר רב, ער האט נישט מוחל געווען די מענטשן איך וויל נישט זאגן נעמען שלום פויגל איטשע מאיר לעווין וואס ער האט געהאלטן אז זיי האבן א חלק אין דעם, צו ס'איז טאקע אזוי צו נישט אבער ער האט נישט מוחל געווען ער האט עס נישט געקענט אויסהאלטן. איז דא וואס האלטן אז ר' איציקל האט געזאגט אויפן רבי'ן סאטמאר רב אז ער איז שוין 40 יאר צדיק הדור, אבער פשטות איז עס נישט אמת, ער האט געזאגט בחייו פון בעלזער רב האט ער נישט געוואלט חתמ'נען קעגן בחירות און שפעטער יא, האט ער געזאגט ווייל בעלזער רב איז געווען צדיק הדור האט ער נישט געוואלט. אלע האבן געהאלטן בשעתו אז בעלזער רב איז צדיק הדור, און דער רבי ברך משה איז אויך געווען א גרויסער חסיד פון בעלזער רב וכו' אלע אלע ממש ממש, און דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר רב אליין איז געווען א גרויסער חסיד פון בעלזער רב, ס'איז שפעטער געווען א מעשה שטן אזא, בשעת ער האט געהאט די קליין ישיבה אין ירושלים נאך די מלחמה, האט מיר אליין פארציילט רבי חיים אלי' שטערנבערג זכרונו לברכה, אז דער רבי האט אויסגעצאלט די שפעזן פאר די בחורים צו פארן להסתופף בצילא דמהימנותא אין תל אביב, צו פארן צום בעלזער רב אין תל אביב. שפעטער האט זיך געמאכט אזא מעשה שטן, און די גאנצע וועלט האט געזען אין דעם קודש קדשים. ממש געווען א מלאך, ער ממש נישט געווען, ער נישט געווען אויף די וועלט ממש, אבער על אף הכל ווי הויעך ער איז געווען מחמיר לעצמו און מיקל לאחרים האט ער זיך אראפגעלאזט און האט אין יעדן איד געזען מורא'דיג. און דער רבי זכרונו לברכה קרעטשניפער רבי פלעגט זאגן אז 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 ביי ביי וואס פלעגט מען יא זען אלעס איז דאך געווען באהאלטן, אלעס לערנען דאווענען אלעס איז געווען באהאלטן, וואס יעדער איינער האט געזען זיין קדושה אז ער איז נישט אויף די וועלט און ער דבוק אין אייבערשטן, אבער אזוי איז אלעס געווען באהאלטן. אבער וואס מען פלעגט יא זען האט ער געזאגט די עטיפת הטלית, עטיפת הטלית פלעגט מען זען, עפעס א מורא'דיגע ברען. איך פארשטיי נישט, אבער ס'קען זיין וואס איך האב שוין מסביר געווען אמאל, אין דער סוד פון ציצית בכלל, בפרט תכלת, און בפרט עטיפת הטלית, און און טאקע בפרט די פסוקים וואס וואס מ'זאגט דארט, מה יקר חסדך אלוקים ובני אדם די גאנצע זאך, אז אז איך מיין אז דארט איז דא א גרויסער סוד פון העלאת הניצוצות. ווייל דער ענין פון דער טלית האבן מיר שוין גערעדט אסאך אין פארשידענע ראיות, מ'זעט די זעלבע לשונות אויף דער ענין פון ארץ ישראל, אויף די ענין פון די ציצית, פון דעם טלית, די עטיפת הטלית, די ענין פון מקווה, דער ענין פון סוכות, וואס איז אלעס דער ענין פון אור המקיף. אלעס איז דער ענין פון כנשר ירקוני על גוזליו ורחב אז ס'נעמט אריין אידישע קינדער. עס איז א מאגנעט וואס עס ציט נאך, ווי דער אור החיים הקדוש זאגט ארץ ישראל איז א מאגנעט ווען אידן זענען זוכה פעלט נישט אויס קיין גלות, איז ארץ ישראל א מאגנעט וואס עס ציט נאך אלע ניצוצות פון די גאנצע וועלט, מען דארף מען דארף נישט ארומפארן אין דער וועלט צו מתקן זיין ניצוצות, ווען אידן פירן זיך אין ארץ ישראל בדרך התורה איז דער גרעסטער תיקון. און דאס האבן מיר שוין מסביר געווען ביי די סוכה אויכעט, וואס מ'זאגט ובזכות צאתי מביתי החוצה, היתכן א מענטש זיצט זיך געשמאק אין סוכה, און דאס זאל זיין אזוי ווי ער דארף וואנדערן אין די וועלט? אבער די פשט איז ווייל די סוכה האט די קדושה פון ארץ ישראל, ער זאל נישט דארפן שפעטער וואנדערן, דאס ציט אלע, ס'ציט צו זיך אלע ניצוצות. און דער ענין איז דער אור המקיף פון די ציצית איז די זעלבע זאך. בפרט בפרט די תכלת וואס איז די בחינה פון די שכינה הקדושה. אבער די ציצית בכלל, און בפרט דער עטיפת הטלית, וואס מען נעמט ארום איז יעדער מענטש מתקן די נשמות וואס ער דארף מתקן זיין, בפרט דער צדיק הדור דארף מתקן זיין אלע נשמות, יעדער מענטש דארף מעלה זיין די ניצוצות וואס ער האט פוגם געווען, די ניצוצות השייכים לשורש נשמתו וואס ער דארף מתקן זיין, צו ער האט פוגם געווען צו נישט, אבער ס'דא ניצוצות וואס ער איז דאס. און דאס איז דער לשון פון די פסוקים, מה יקר חסדך אלוקים ובני אדם בתל כנפיך יחסיון, די אלע בני אדם וואס זיי דארפן צוריק קומען מיט דעם עטיפת הטלית ברענגט מען זיי צוריק. יהיו ונקדשם לביתך כי עמך מקור חיים אלע קומען צוריק צום שורש באורך נראה אור. און דאס האבן מיר שוין גערעדט אמאל אז דאס איז די פשט פון דעם וואס דווקא וואס דער אייבערשטער האט געוואלט אז די ענין פון די גאולה שלימה זאל זיך אנהייבן מיט א דרך פון אתחלתא דגאולה דווקא אויף דעם אופן בדרך הטבע ווי דער אות יתרון זאגט אויף אזא געמיינעם אופן, דאס איז דער ענין פון בית שני פון נס פורים וואס איז געווען דווקא בדרך הטבע אויף אזא געמיינעם אופן. און אזוי איז דאס פרסומי ניסא למטה מעשרה קענען אלע צוריק קומען, דווקא די שכינה גייט אראפ אין אזעלכע נידעריגע מדריגות קענען אלע צוריק קומען, דאס איז די פשט מה יקר חסדך אז ס'קומט אלוקים בדרך הטבע בסוד הצמצום, איז דורך דעם ענין איז ובני אדם בתל כנפיך יחסיון כי לא ידח ממנו נדח קענען אלע צוריק קומען, עיר ונדשן ביתך כי עמך מקור חיים. און דאס זאגט מען יעדן טאג ביי מה טובו אויך דער פסוק ואני וואס דער פסוק איז דער גרויסער לחש פון ר' מענדעלע רימנובער ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, ניין דאס איז דאס איז פון ר' מענדעלע רימנובער אבער איך מיין א אנדערע פסוק ואני תפילתי לך ה' עת רצון אלקים ברוב חסדך ענני באמת ישעך וואס שטייט דא? מיר בעטן אין דעם עת רצון נוצט מען עס אויס היינט איז די עת רצון די בעלזער רב'ס יארצייט וואס בעט מען פון אייבערשטן? אלוקים ברוב חסדך, די חסדים זאל גיין דווקא בדרך אלוקים, דער רבי ר' מיילעך זאגט מען זאל בעטן לכתחילה ס'זאל נישט זיין בדרך נס, ווייל לאו בכל יומא מתרחיש ניסא, ענינים וואס איז בדרך נס האט נישט אלעמאל א קיום, מיר בעטן אז ס'זאל זיין אלוקים ברוב חסדך, ס'זאל נמתק ווערן די אלוקים און די גאולה שלימה זאל גיין אין די ערשטע שלבים זאל עס זיין דווקא בדרך אלוקים בדרך הטבע בסוד הצמצום. און דאס איז דער המשך ענני באמת ישעך, אויף דעם ענין צו זיין באמת און צו זיין שפת אמת תכון לעד, דאס איז דער בית השלישי וואס ס'מוז גיין דווקא אויף דעם אופן. און ס'איז טאקע געווען די אלע צדיקים מצד אחד ר' יששכר דוב וכו' אלע צדיקים האבן געדארפט פירן מלחמה לה' בעמלק, מלחמת חרמה מיט די ציונים, וואס די מייסדי הציונות זענען געווען פון די סארט ערב רב וואס דער זוהר הקדוש רופט זיי אן עמלקים. כופרים, אנטי, הלא משנאיך השם אשנא. אפילו זיי האבן זיך אנגעכאפט אויף גוטע זאכן, אבער כדי מען זאל זיך נישט טאקע מען זאל נישט נמשך ווערן, האט מען מוותר געווען אויף די גרויסע קדושה פון ארץ ישראל מיט אלעס, ווייל די ערשטע זאך איז די תורה. אבער עם כל זה אפילו דעמאלטס איז געווען גדולי ישראל אלעמאל דארף זיין חסד גבורה אלעמאל דארף זיין אלעמאל דארף זיין אלע סארטן צדיקים יעדער איינער האט זיין תפקיד, איז געווען דעמאלטס אויך וואס האבן געזאגט אז ניין ארץ ישראל איז פאר אלעס און אין אדם שומע לי מפסיד. למעשה האט זיך טאקע ארויסגעוויזן אז בסופו של דבר האט מען סייווי געדארפט קומען אויף ארץ ישראל, דער נסיון איז סייווי געווען, ווער ס'האט געדארפט אוועקפאלן איז סייווי אוועקגעפאלן, ווער ס'דארף צוריקקומען קומט סייווי צוריק, איז דאס טאקע געווען די דעה פון די אנדערע צדיקים, אבער אלעס איז בדרך נורא עלילה, אלעס איז אזוי ווי ס'דארף זיין הכל בשליטה, אבער למעשה יעדע זאך לגופו של ענין, טאקע דער בעלזער רב זכרונו לברכה אליין, ער איז נישט געווען קלוגער פון זיין טאטן, ער האט זיך מוותר געווען אינגאנצן פאר זיין טאטן. אבער יעדער צדיק שיקט מען פאר זיין דור, ער איז שוין געווען אביסל נמתק אביסל אנדערש, און בפרט נאך די מלחמה אין ארץ ישראל האט ער אינגאנצן משנה געווען, בפרט נאך די מדינה אז ער האט געזען אז דער אייבערשטער האט מסכים געווען האט ער זיך אביסל צוגעשטעלט, און אפילו האט זיך געשלאגן ווייטער מיט די מזרחי, אבער האט פארשידענע זאכן מיקל געווען, א עיקר מ'זאל קענען מקרב זיין אלע סארטן אידן. איך ווייס דער רבי סאטמאר רב האט אמאל געזאגט אויף די ריי"צ אז לעולם איז ער געווען אזא קנאי, ער האט געזאגט אויף אים אז ער איז געווען א צדיק אמת, ער האט געזאגט ער האט זיך טועה געווען אין חינוך, אבער דאס איז נישט משנה, ער האט געזאגט ער איז געווען א צדיק אמת, האט ער געזאגט אויף אים אז פאר ער איז געווען אזא קנאי אזוי ווי אונז, נאר נאך די מדינה האט ער געהאלטן אז ס'וועט שטערן פאר זיינע אויפטועכצער האט ער אביסל משנה געווען. צדיקים יעדער איינער אין זיין זאך געווען צדיקים יעדער איינער פילט אין זיין דור אין זיין מצב וויאזוי מען דארף צוגיין. מען רעדט דאך נישט פונעם שולחן ערוך, דער שולחן ערוך קען מען נישט משנה זיין, אבער ווען מיר שמועסן יעדע מציאות האט אנדערע הלכות, כסדר ווען די מציאות טוישט זיך, יעדע אויף יעדע מציאות איז דא אנדערע הלכות. און טאקע בשעתו איז געווען געווען אזוי ווי הרב קוק זכרונו לברכה וכו' וואס זיי פון לכתחילה האבן זיי געהאלטן אזוי, אבער די אנדערע האבן געהאלטן אז ניין, די תורה קומט פאר ארץ ישראל, אבער למעשה ווי עס האט זיך געפירט פארשידענע זאכן, האבן זיך רוב גדולי ישראל געטוישט אז לגופו של ענין דארף מען אביסל טוישן, די עיקר איז צו קענען מקרב זיין אלע אידן צו אידישקייט, דאס איז די עיקר וואס מען דארף קוקן. איך האב טאקע געהערט אז רבי אידעלע זכרונו לברכה איז געווען דער גרויסער ביקורתי, איז אמאל געווען פאר רבי שמואל בנימין שישא זכרונו לברכה איז געווען פאר כל נדרי, און מ'האט גערעדט מיט אים, ס'איז געווען די צווייטע וועלטס מלחמה פון בעלז, ס'איז געווען די מלחמה מיטן היינטיגן בעלזער רב מיט די עדה, האט רבי אידעלע געזאגט, א וואס ווילט עטץ, וואס דער פעטער האט אנגעהויבן ענדיגט ער, ער האט נישט געמיינט קיין שלעכטס, ווייל רבי אידעלע ווי מ'האט שוין דערמאנט פריערט האט געהאלטן דער בעלזער רב פאר א אפענער בעל רוח הקודש, נאר האט טאקע געמיינט צו זאגן אז דער בעלזער רב האט געהאלטן אנדערש, ער גייט סך הכל אויפן דרך פון זיין פעטער, און הרבה דרכים למקום און אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אוודאי דארפן זיין די וואס שרייען דער רבי דארף זיין דער רבי זכרונו לברכה וכו' וואס זיי שרייען, זיי ווילן נישט וויסן פון גארנישט, און אסאך צדיקים האבן געזאגט אז ווען נישט דער רבי וואלטן זיי עס געמאכט, און דער רבי אליין האט געזאגט, האט נאכגעזאגט הרב בערנפעלד, אז דער רבי האט אים געזאגט, דאס דארף איך טון, דאס איז מיין ארבעט, דאס איז ארבעט פון א רבי, א רבי דארף נאר משפיע זיין רחמים וחסדים, אבער וואס זאל איך טון ס'איז נישטא קיין צווייטער. בדרך כלל די עבודה פון א רבי איז מידת החסד, אבער אלעס דארף זיין, ס'דארף זיין די מידת הגבורה, די צדיקים וואס זיי שלאגן זיך במסירות נפש ללא שום שינוי, להעמיד הדת על תילה, און ס'דארף זיין די צדיקים וואס די מידת החסד זעען נאר גוטס אויף אלע אידן. מ'וועט זאגן אביסל אינעווענדיג ווייטער. נאך איין קלייניגקייט, ס'איז אויסגעקומען צו רעדן לעצטנס אין די ענינים פון קבלה, איז אויסגעקומען צו רעדן אז אז פארשידענע זאכן אז בדרך כלל איז דער סדר לעולם ימלא אדם כריסו בשעת ופוסקים און וכו', אבער עם כל זה וויל איך צולייגן אז היינטיגע צייטן איז דאס אביסל אנדערש דער ענין, ווייל אין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ, א מענטש דארף לערנען וואס ס'ציט אים, אויב א מענטש איז מקפיד אויף א טבילת עזרא, און שפעטער לערנט ער קבלה אפילו ער האט נאכנישט ממלא געווען כריסו בש"ס ופוסקים בסוד ותורתך בתוך מעי, אבער דאס ציט אים, אנדערע זאכן ציט אים נישט, כנראה אז דאס איז זיין חלק, און דבאי איפכא מן גלותא. א מענטש דארף א עיקר לערנען, נישט משנה וואס ער לערנט, אם רגיל לקרות קורא, אם רגיל לשנות שונה, א עיקר ער לערנט. אוודאי א מענטש מוז לערנען הלכות צו וויסן וואס צו מקיים זיין, און מעביר סדרה זיין חומש רשי, אבער מעבר לזה דארף א מענטש לערנען וואס וואס ס'ציט אים, און דאס איז דער תבלין כנגדו. דער שבט מוסר ברענגט שוין פון ער ברענגט שוין פון אר"י הקדוש אז יעדער מענטש דארף ענדיגן כל התורה כולה, פשט אלע ענינים פון תורה שבכתב, תורה שבעל פה, איך מיין נישט קיין חסידישע ספרים דאס יעדער איינער האט זיין חלק אין די תורה, אבער באופן כללי תורה שבכתב שבעל פה דארף יעדער איינער אריבערגיין אויף אלעס, אבער מען דארף נישט אין אלע גלגולים אריבערגיין אויף אלעס. זאכן וואס האט שוין געענדיגט אין יענעם גלגול דארף מען נישט ענדיגן יעצט, פון וואנט ווייסטו? וואס איז אויף דעם ברענגט ער וואס ס'ציט אים דאס דארף ער לערנען. און נאך א קלייניקייט, מען האט גערעדט אסאך אין פרשת מסעי אין די ענין פון מסעות, וואס קודם שטייט ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, און שפעטער שטייט פארקערט ואלה מסעיהם למוצאיהם. מענין לענין באותו ענין, אביסל אויף א אנדערע סארט בחינה, און איך וועל נישט מאריך זיין, אז די משה רבינו על פי השם, דאס איז נישט וואס ס'שטייט אין תורה, דער על פי השם איז געווען א ציווי אז ער דארף שרייבן, וואס אונז ווייסן נישט ווי דאס איז, משה רבינו האט געשריבן, ער האט געשריבן אויף א אנדערע בחינה, אויף א העכערע בחינה, את מסעיהם את מוצאיהם למסעיהם, וואס דאס די העכערע מענטשן וואס זיי פארשטייען אז דער אמצעי דאס איז א מטרה, אז מ'איז נישט נאר געפארן ווייל מ'דארף אנקומען צו די מוצא, מ'דארף אנקומען צו די חניה, מ'דארף פארן צו די נסיעות, די נסיעות איז א עבודה פאר זיך, אבער דאס קען נישט יעדער איינער פארשטיין, די תורה קען נישט שרייבן אזוי, די תורה מוז שרייבן ואלה מסעיהם למוצאיהם, אפיציעל איז מען געפארן למוצאיהם צו די חניה ווי מ'דארף אנקומען, דאס האב איך שוין געזאגט, אבער אויף נאך אביסל אנדערע אופן. אז לעולם דא אין תורה שטייט מ ט מ ב מסעות, אבער באמת איז דאך געווען מ ט מסעות, ווייל די אידן זענען געגאנגען זיבן מסעות אויף צוריק, דאס איז געווען על דעת עצמם, אבער שפעטער ווען די אידן האבן תשובה געטון איז געווארן זכיות איז דאס אויך געווארן א תיקון, איז געווארן מ ט, אזוי ס'שטייט אין ספרים איז געווארן מ ט. ממילא דאס קען די תורה נישט שרייבן. די תורה איז שוין געשריבן געווארן 2000 יאר פאר די וועלט, די תוכנית איז נישט געווען מ ט, די תוכנית איז געווען מ ב, ואלה מסעיהם למוצאיהם. דאס איז די מסעות וואס ס'ווערט אויסגערעכנט ווייטער וואס דאס איז נאר מ ב, דא רעדט מען נישט פון די זיבן מסעות וואס איז געגאנגען אויף צוריק. אבער וואס משה רבינו האט געשריבן על פי השם זאכן וואס ס'שטייט נישט ארויס אין די תורה, ער האט מתקן געווען די עבירות פון די אידן אויכעט, און ער האט טאקע געשריבן מ ט, וואס איז אויך געווען על פי השם, דאס קען מען נישט שרייבן, ווייל שפעטער וועט מען זיך לערנען אז מ'קען זינדיגן אחטא ואשוב און ס'ווערט תיקונים פון דעם, אין תורה קען מען עס נישט שרייבן. זאכן וואס איז אפיציעל איז געווען עבירות, אפילו בסופו של דבר קען מען עס נישט שרייבן אין די תורה. אבער משה רבינו פאר זיך על פי השם האט ער געשריבן ווייל דאס איז געווארן זכיות און דאס איז געווארן אזוי, דאס איז געווארן תיקונים אזוי ווי די אנדערע מ ב. ס'דא אסאך זאכן צו שמועסן. מיר זאגן ווייטער אין פרשת ואתחנן. ווי מיר האלטן, ס'איז שוין די לעצטע שיעור אין ואתחנן די יאר, און מארגן וועט מען אם ירצה השם פרשת עקב. שטייט אין די הייליגע תורה אזוי, כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים קרובים אליו כה' אלוקינו בכל קראנו אליו. די גוים כאפן התפעלות ווי די אידן זענען אזוי נאנט צום אייבערשטן, וואס זיי ווילן באקומען זיי. מצד אחד האט מען דאך געזען פארקערט, שלמה המלך די גאנצע זאך כי בית תפילה יקרא לכל העמים, אז די גוים קומען אין בית המקדש באקומען זיי אלעס און די אידן נישט, דער אייבערשטער איז בודק צו ס'איז גוט צו ס'איז נישט גוט, אויב ס'איז נישט גוט קען ער בעטן טויזנט מאל, ער וועט עס נישט באקומען, ויתן לך אלוקים. אבער מצד שני טאמער ס'איז גוט קענען די אידן זוכה זיין אפילו שלא כדרך הטבע, דער גוי באקומט נאר בדרך הטבע. און אזוי איז געווען אין דערהיים אויכעט, אין תימן, אזוי איז געווען וכו', וואס ווען די אידן זענען געגאנגען בדרך התורה איז געווען א קידוש השם, אז אלע האבן געוואוסט אז די אידן, אז מען דארף א ברכה קומט מען יעדער, דער גרעסטער גוי דארף אנקומען צו דער קלענסטער איד, און דער קלענסטער איד קען העלפן דעם גרעסטן גוי. ס'איז געווען א קידוש השם אין תימן, אין די אלע פרימיטיווישע פלעצער וואס מען איז געגאנגען בדרך התורה אן קיין חכמות, אזוי איז עד היום ווי ס'ווערט געברענגט ביי די בני משה, אזוי איז געווען אינדערהיים אין תימן. און אזוי איז דאס געווען, איך פארצייל אלעמאל, ס'איז נאך געווען די עלטערע אידן פון תימן, וואס האבן געהאט א מורא'דיגע חן, די אויטענטישע אידן פון תימן, און אזוי איז עס געווען דארט, און פארציילט איינער וואס ער האט געהאט עפעס א פעטער, אוקאשי, וואס דער פעטער איז געווען, כ'ווייס נישט, ער איז נישט געווען קיין גרויסער תלמיד חכם, אבער ערליכער איד וואס האט קיינמאל נישט געזינדיגט, ער האט אים אמאל פארציילט ער האט געזינדיגט עפעס א עצה, האט ער זיך געוואונדערט ווי א מענטש קען זינדיגן, און מילא די אידן האבן קיינמאל נישט בשיא התמימות זיי נישט איינגעפאלן אז מ'קען זינדיגן. איך זאג אלס דער הייליגער וויזשניצער רבי ר' ישראל, בשיא התמימות פאלט אים נישט איין אז מ'קען זינדיגן, וואס הייסט טון וואס הייסט טון אנדערש ווי דער אייבערשטער הייסט? אבער באמת אין די תמימות האט דער ראפשיצער געזאגט, צו זיין א תם דארף מען זיין א חכם, דארט ליגט די חכמה. די גלייכע קעפ, זיי האבן די גלייכקייט, זיי געבן די ריכטיגע תשובות, און מ'גייט אריין צו די וויזשניצער רבי ר' ישראל, אפילו במילי דעלמא, ער געבט די ריכטיגע תשובות, ווייל ער האט סייעתא דשמיא, זיין קאפ איז גלייך, ער געבט די ריכטיגע תשובות. אבער על כל פנים לענינינו, איז ער האט ער פארציילט אז דער פעטער האט אים אליין פארציילט א זאך וואס ער האט געהאט אמאל אין תימן, ער האט נישט פארציילט צו זיך גרויס מאכן, ס'איז געווען אזא פשטות, אז עפעס א אראבער דארט ימח שמו האט זיך עס האט זיך אנגעלייגט אויף אים אמאל ער האט נישט קיין קינדער ער זאל אים העלפן, האט ער אים געגעבן א ברכה, זאגט ער ניין ער וויל עפעס אזוי ווי א סגולה א קמיע, ווייל מיר גלייבן אז די אידן האבן קמיעות מיט זאכן, ער איז געווען א פשוט'ער איד. אבער אזוי ווי האט אים נישט אפגעלאזט, איז ער אריינגעגאנגען אין שטאל, און האט ארויסגענומען זיבן שטיקלעך מיסט פון די צואה פון בהמות, און עס איינגעפאקט יעדע איינע עקסטער, און האט אים געגעבן אזוי ווי זיבן קמיעות, אבער הזהר והשמר זאלסט נישט עפענען, ער האט געוואוסט אז עפענען וועט ער זען ער מאכט חוזק פון אים. און אזוי איז געווען, יענער האט געהאט זיבן קינדער, נאך ער האט געזען אז ס'איז געלונגען איז אים געווען נייגעריג, האט עס געעפנט, אזוי ער האט עס געעפנט איז אפגעפייגערט אלע זיבן שקצים, ער האט עס פארציילט בשיא התמימות, דאס איז די כח פון אידן, ווען די אידן גייען בדרך התורה כי מי גוי גדול אשר לו אלקים קרובים אליו, דו ווילסט מ'זאל דיר ארויפקוקן, מיט דעם וואס דו וועסט זיך זוכן צו געפעלן פאר זיי וועט מען דיר נישט ארויפקוקן, דאס קוקט נאר אויס בהשקפה ראשונה, אבער לטווח ארוך וועט מען דיר אראפקוקן. אז דו וועסט זיין פרימיטיוויש, ואדברה בעדותיך נגד מלכים ולא אבוש, דוד המלך איז געווען דער גרעסטער מלך פון די וועלט, ער האט זיך געטראפן מיט אנדערע מלכים, האט ער גערעדט בשיא הפרימיטיביה, ער האט גערעדט אזוי ווי א פארצייטישער פרימיטיווישער מענטש, און מיט דעם האט מען אים מאריך געווען. ומי גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנכי נותן לפניכם היום. די גוים זענען מאריך ווי צדיקים ווי ריכטיג די תורה איז, אפגערעדט די משפטים, אבער די משפטים ווייזט אויף די חוקים וואס מען פארשטייט נישט אז דאס איז אויך ריכטיג. ככל התורה הזאת. חוקים ומשפטים צדיקים מיינט נישט צדיק, מיינט ריכטיג, הגונים ומקובלים. זאגט די תורה ווייטער רק איין זאך זאלסטו זיך אכטונג געבן, רק השמר לך, זאלסט איין זאך אכטונג געבן, זאגט משה רבינו פאר די אידן, ושמור נפשך מאוד געב אכטונג אויף דיין נפש, פן תשכח וועסט זיך וועלן איבערקלוגן, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך וועסט נעמען פארגעסן, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך וועסט נישט לעבן מיט דעם א גאנצע צייט. והודעתם לבניך ולבני בניך, ס'איז נישט גענוג אז דו ווייסט דאס, נאר דארפסט עס אריבערפירן ווייטער פאר די קינדער מיט די אייניקלעך. א זיידע איז אויך מחויב צו לערנען מיט די אייניקלעך. ס'האט א גרויסע מעלה, אפילו בעיקר חייב אדם בכבוד אביו יותר, ס'איז יותר מבכבוד זקנו, אבער עם כל זה איז דא א ענין די אייניקלעך זאלן זיך דרייען ביי די זיידעס ביי די עלטער זיידעס, ווייל זיי האבן נאך געזען זאכן וואס דער דור שפעטער האט עס שוין נישט געזען. זאגט רש"י פן תשכח את הדברים אז כשלא תשכחו אותם ותעשם על אמיתתם תחשבו חכמים ונבונים, אבער ואם תעוותו אותם תחשבו תחשבו שוטים. די ריכטיגע תורה זאגט רש"י זאגט די תורה דארף דער גוי אויך ארויפקוקן. טאמער דער גוי קוקט עס נישט ארויף, למיחש מיבעי צו ס'איז נישט פארדרייט צו ס'איז נישט די ריכטיגע תורה. די ריכטיגע תורה וואס ס'שטייט אין שלחן ערוך דארף דער גוי אויך ארויפקוקן. ממילא דאס איז וואס ס'שטייט דא, באמת איז די חזל דרש'נען פן תשכח את הדברים אז אז מ'פארגעסט עפעס פון לערנען איז ושמור נפשך מאוד כאילו מ'איז עובר אויף ונשמרתם מאוד לנפשותיכם כאילו האט זיך מתאבד געווען, ווייל דאס איז די גאנצע שמירה פון א איד, א איד האט נישט מיט א גוי, נישט די שמירה פון א גוי די שמירה פון א איד, דער שמירה פון א גוי דאס איז טבע, אבער א איד האט נישט מיט טבע, א איד האט אויך טבע, אבער די עיקר פון א איד איז נישט טבע, א איד ער גייט בדרך התורה כי הם חיינו ואורך ימינו, טאמער נישט שפילט ער מיטן לעבן אפגערעדט אויף יענע וועלט אבער אפילו אויף די וועלט אויך. פן תשכח את הדברים די תורה די אור הפנימי וואס ער האט אין זיך ותורתך בתוך מעי, דאס איז די שמירה אויפן לעבן. און פן תשכח את הדברים אז ער חזר'ט נישט גענוג ער פארגעסט, ושמור נפשך שפילט ער מיטן לעבן ער איז עובר ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אזוי האט מען שוין גערעדט באריכות אין פרק. אבער דאס איז אלעס בדרך הדרש, אבער בדרך הפשט פן תשכח, פארוואס בדרך הדרש? בדרך הדרש, פון שינוי לשון צו פון די יתרו לשון לערנט מען אזוי ארויס, פן תשכח את הדברים מיינט מען די תורה, די תורה שבעל פה וואס איז זייער הארב אז מען טאר נישט פארגעסן. תורה שבכתב אפילו חס ושלום מען פארגעסט, עט ער זיך דערמאנען, אבער תורה שבעל פה פאר מען האט עס געדרוקט איז געווען זייער מסוכן אויב האט עס פארגעסן. און וואס הייסט אשר ראו עיניך? ווייל תורה שבעל פה איז נישט געקומען בדרך דיבור וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה רבינו, נאר אשר ראו עיניך די עיני השכל ס'איז געקומען בגדר השגה. משה רבינו האט משיג געווען כל התורה, יעדער איינער האט משיג געווען זיין חלק, אבער אשר ראו עיניך אלעס איז געווען בדרך ההשגה וואס ראו הליכותיך אלוקים, דאס איז די הלכות וואס הליכותיך אלוקים וואס דער אייבערשטער אליין פירט זיך אזוי, מען האט עס געזען ביים מעמד הר סיני האט מען משיג געווען די הלכות, הליכות קלי מלכי בקודש, ממילא איז דארף מען אכטונג געבן און חזר'ן מ'זאל עס נישט פארגעסן, אבער עס איז אלעס בדרך הדרש, בדרך הפשט מיינט מען טאקע וואס די אידן האבן געזען בפשטות ביים מעמד הר סיני די קולות וברקים, זאלסט נישט פארגעסן פון דעם. ופן יסורו מלבבך מ'דארף עס לעבן און עס איבערפירן און עס פארציילן פאר די קינדער און די אייניקלעך. דאס איז די יסוד האמונה זאגט דער רמב"ם אין אדם מוסר דבר שקר לבנו. א גאנץ כלל ישראל אפאר מיליאן מענטשן געבן איבער אזוי ווי היינט פארשטייט מען אז איינער וואס קומט מכחיש זיין די שואה זעצט מען אים גלייך איין ווייל א זאך וואס א גאנצע דור געבט איבער קען נישט זיין אז ס'איז נישט אמת. אזוי די זעלבע זאך די בית המקדש וואס די גאנצע וועלט ווייסט רוב וועלט ווייסט אז ס'איז געווען א בית המקדש און יציאת מצרים מעמד הר סיני קען נישט זיין אז ס'איז נישט אמת. און די חזל לערנען ארויס אז מען דארף אזוי ווי מען האט מקבל געווען די תורה באימה ויראה ברתת וזיע אזוי דארף מען עס איבערגעבן. אזוי איז געווען דער בעל שם טוב הקדוש וואס וואס ער האט משיג געווען זיין חלק אין די תורה וואס איז כולל אלע תורות החסידות טויזענטער ספרים און אלע דרכים האט ער עס משיג געווען בקולות וברקים ממש כידוע און אזוי האט ער עס איבערגעגעבן פאר זיינע תלמידים. איז באוויסט פון דער גרויסער רב ייבא וואס ער האט עפעס נישט פארשטאנען עפעס א שמעתי ממורי איז ער געפארן צום תולדות מיט זיין זון ר' געצל, האט ער, און ער געלעגן שוין אין בעט, ער איז שוין געווען א זקן, האט ער אים געזאגט אזוי ווי איך האב עס מקבל געווען בקולות וברקים אזוי דארף מען עס איבערגעבן ווייטער, האט דער תולדות אויך געהאט דעם כח צו עס איבערגעבן ווייטער פאר ר' ייבא בקולות וברקים, און אינמיטן וואס האט גענומען רעדן האט זיך גענומען זיין בעט אויפהייבן אין די לופטן, און ס'איז ממש געווען בקולות וברקים. ביז ממש אינמיטן האט ער געמערקט אז דער אינגל, דער אינגל ר' געצל, דער אינגל ר' געצל ער איז דארט, האט ער אים. איז האט ער אים שנעל געהייסן באהאלטן און האט זיך אנגעכאפט אין גארטל. יום אשר עמדת לפני ה' אלוקיך בחורב לאמור ה' אלי הקהל לי את העם והשמיעם את דברי אשר ילמדו ליראו אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה ואת בניהם ילמדו. זאגט רש"י יום אשר עמדת מותאב על מקרא שלמעלה ממנו, והודעתם איז דאך לשון רבים, היום איז דאך נישט קיין היום איז דאך נישט קיין לשון רבים, נאר יום אשר עמדת גייט ארויף אויף וואס? אשר ראו עיניך, וואס האבן די אידן געזען? די אידן האבן געזען דער יום אשר עמדת די אלע זאכן די קולות וברקים וואס דארפן איבערגעבן ווייטער, ווייל מיט דעם האלטן זיך אידן אין אמונה, ימח שמם די נוצרים די אראבערס וואס פארקויפן זיי? פון איין מיסט איין רשע איין שטינקער יאשקע אותו האיש צו א צווייטער רשע א צווייטער משוגענער מוחמד וואס ער האט פארציילט און די גאנצע עולם גולם גלייבט אים. אבער כלל ישראל איז נישט ווייל מען גלייבט משה רבינו, אוודאי גלייבט משה רבינו, אבער נישט דאס איז די ווארט, די גאנצע כלל ישראל מיליאנען מענטשן האבן עס געזען, כלל ישראל איז נישט קיין טיפשים, מען גלייבט משה, מען האט נישט געגליבט משה רבינו, דער רשב"א זאגט אז משה רבינו זאגט והן לא יאמינו לי, דאס איז א מעלה ווייל די אידן זענען נישט קיין גולמות, כאטשיג ס'שטייט בפשטות אז משה רבינו איז נענש געווארן פאר דעם, ווייל אוודאי כלל ישראל דארף האבן א חוש הריח און דארף פארשטיין וואס איז אמת, אבער באמת. איז דאס אזוי געווען אז כדי בעבור יאמינו בך האט די אידן זענען נישט קיין גולמות, פה ס'יאמין לכל דבר, בעבור ישמע העם בדברי עמך וגם בך יאמינו לעולם, כדי מען זאל גלייבן האט געמוזט זיין א מעמד הר סיני. און דאס געבט מען איבער כסדר, דאס איז די יסודות האמונה, יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב, אשר ראו עיניך וואס מיינט מען אשר ראית בפשטות את הקולות ואת הלפידים, דאס איז די חז"ל דרש'נען דאס איז די דרש, אבער בפשטות מיינט מען די קולות ואת הלפידים, די קולות וברקים. ילמדון מאכט דער תרגום ילפון הייסט לעצמם, ילמדון איז ילפון מיינט לאחרים. על כל פנים דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו אלעס אן דעם צדיק קען מען נישט, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו הקהל לי את העם, כדי דער צדיק זאל קענען ממשיך זיין די גרויסע מדריגות איז נאר מיט די ענין פון אחדות, אידן מוזן זיין באחדות, צו משיג זיין די תורה מוזן די אידן זיין באחדות, ווייל קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל חד הוא. כדי צאמצונעמען די שישים ריבוא אותיות התורה דארף מען צאמנעמען די שישים ריבוא אנשים לישראל. סאו אפילו יעדער איינער האט אנדערע דעות אבער ס'זאל נישט זיין פערזענליך ס'זאל זיין את והב בסופה. און די אחדות צווישן אידן איז נישט בדרך הטבע, דאס קען נאר דער אייבישטער מאכן, און דער אייבישטער מאכט עס מיטן צדיק, דער צדיק הדור ער קען אלעמען מאחד זיין. והשמיעם את דברי אשר ילמדו ליראו אותי כל הימים. בפשטות דער תניא רעדט שוין פון דעם, איז כדי צו מקיים זיין די לא תעשה, נישט עובר צו זיין דארף מען האבן יראה. אבער באמת בעומק הענין זאגט דער תניא איז דאס פארקערט, די עיקר איז רחמנא ליבא בעי יראה ואהבה, כדי אנצוקומען צו יראת שמים, צו יראה ואהבה, דאס איז דורך די תורה. אשר ילמד ליראו אותי כל הימים אנצוקומען צו יראת שמים אשר ילמדו איז נאר דורך דעם וואס מען לערנט די תורה. כל הימים אשר הם חיים על האדמה, אלע טעג, נישט יום אסל יום בסל, א טאג האט ער יא יראת שמים, א טאג האט ער נישט יראת שמים, אפילו די דרגה פון אהבה האט ער נישט אלעמאל, אבער יראה אפילו ווען ער האט נישט יראת הרוממות, אבער עפעס יראת העונש, עפעס א ענין פון יראת שמים, יראת חטא, מורא האבן פון זינדיגן, דאס דארף זיין אלעמאל. דער בארדיטשובער זאגט אז ואתה עיף ויגע ולא ירא אלקים, עמלק, עמלק קען, עמלק קען קומען השם ישמרינו, אבער ווען מען האט יראת שמים איז אפילו ווען ס'איז דא נפילת המוחין ס'קען קומען עמלק זינדיגט מען כאטש נישט, אבער אז מען לערנט נישט קיין ראשית חכמה מען האט נישט קיין יראת שמים איז דעמאלטס אין א שעת נסיון איז דאס זייער מסוכן, יראת שמים דארף אלעמאל זיין, און וויאזוי איז מען זוכה צו יראת שמים די תבלין כנגדו די תבלין כנגדו דאס איז די ענין פון תורה. מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, די תבלין כנגדו יעדער איינער האט זיין חלק אין די תורה, אבער ספעציעל אין א שעת נסיון, האב איך פארשידענע ראיות פון בעל שם טוב וכו', איז דא א עקסטערע סגולה צו לערנען דער חלק התורה וואס ס'רעדט פון דעם ענין. ותקרבון ותעמדון תחת ההר וההר בוער באש עד לב השמים חושך ענן וערפל, אז ס'איז געווען בוער באש ווי האט געקענט זיין חושך, אבער ס'איז געווען א ענן וערפל, מילא האט געקענט זיין בוער באש און ס'איז געווען חושך. וידבר ה' אליכם מתוך האש קול דברים אתם שומעים ותבונה אינכם רואים זולתי קול. דער זולתי קול גייט ארויף אויף רואים אז די קול האט מען געזען, ס'איז געווען רוממות הנשמע. ויגד לכם את בריתי אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים ויכתב בם בשני לוחות אבנים, ואותי ציווה ה' בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים לעשותם אותם בארץ אשר אתם באים שם לרשתה. איז פשטות זאגט רש"י בדרשת חז"ל לערנט מען אויס תורה שבעל פה, אבער דאס איז נישט בדרך הפשט, בדרך הפשט איז די פשט, ווייל עשרת הדיברות האט מען געהערט פון אייבערשטן אליין, איז פון אייבערשטן אליין זאגן שוין די חז"ל האט מען נאר געהערט פון אנכי ולא יהיה לך, אבער גאנץ עשרת הדיברות וואס בעצם איז עס געווען בדיבור אחד איז נחשב אז מען האט עס געהערט פון אז מען האט עס געהערט פון אייבערשטן אליין. בפרט די עשרת הדיברות האט משה רבינו גערעדט אויף א אופן וואס די גאנצע וועלט האט עס געהערט, מיט א מורא'דיגע פחד, וויאזוי משה רבינו האט געזאגט די עשרת הדיברות איז אויך געווען אויף א פחד וואס די אידן האבן עס נישט געקענט אויסהאלטן. ואת, דערפאר האבן זיי געזאגט פאר די אידן, אז ואת תדבר אלינו, דו אליין אפילו הערן פון דיר דארפסטו אויך אביסל אראפגיין פון, דארפסטו אויך אראפגיין פון די מדריגה אביסל, ווייל אויף דעם אופן ווי דו האסט גערעדט עשרת הדיברות קענען מיר נישט אויסהאלטן. איז מילא ואותי צוה השם אז די אלע אנדערע זאכן האט מען שוין נאר געהערט פון משה רבינו. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם שטייט בלשון נפעל, ווייל אוודאי א מענטש דארף ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אבער בעיקר דארף מען וויסן אז ס'איז בלשון נפעל, אונז דארף מען טון אונזערס, אבער בעיקר געבט דער אייבישטער אכטונג. מצד שני זאגט מען ואתה משמרה בקרבי, אז דער אייבישטער מאכט אבער אונז זאלן טון ווייל אונז דארפן אויך טון אונזערס. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, דאס איז א דרשה וואס מען לערנט ארויס, אבער פשטות מיינט נישט דאס, פשטות מיינט ונשמרתם זאל אכטונג אויף די נשמה, ווייל א מענטש קומט אן צו עבודה זרה, צו דעות כוזבות, צו אמונות טפלות איז ער פוגם מיט דעם נפש, אלע אנדערע זאכן איז ער נישט אזוי פוגם מיט דעם נפש, אבער דעות כוזבות איז פוגם מיט דער נפש, אז א מענטש גלייבט נישט אין שלושת עשרה אני מאמין איז ער פוגם מיט דעם נפש, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר השם אליכם בחורב מתוך האש, פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונת כל שמים תבנית זכר ונקבה, תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר טוב בשמים, תבנית כל היונם אשר באדמה, תבנית כל דג אשר במים מתחת הארץ. סמל מיינט מען צירה. פן תשחיתון, וואס הייסט השחתה? רש"י זאגט אויבן אין פרשת נח, וואס הייסט השחתה? א משחית. וואס הייסט השחתה? עבודה זרה מיט עריות. ווייל עריות א בגידה, דאס הייסט השחתה, א פרוי א אשת איש איז בוגד. די זעלבע זאך עבודה זרה הייסט בוגד געווען אין רבונו של עולם. געגאנגען לאום אחרים, כביכול געגאנגען צו א צווייטע, ס'איז נישטא קיין צווייטע, אבער ס'איז אבער ס'איז למשל. און די צוויי זאכן איז מעורר כעס. עבודה זרה וויבאלד וואס ער מאכט עס באידעלאגיע איז דאס מעורר כעס. און די זעלבע זאך די ענין פון שמוץ, ווען ער מאכט עס באידעלאגיע און ער האט אפילו נישט קיין חרטה אויף דעם, ער מאכט א שיטה פון דעם, איז איז דאס א ענין וואס איז מעורר כעס. די אלע זאכן ווערט אנגערופן השחתה. איז וואס איז די פשט פון די עבודה זרה וואס איז געווען אמאל? אוודאי געווען נארישע מענטשן, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, וואס זענען באמת געבליבן אין די בובה. אבער די די גרויסע מענטשן, די געלערנטע מענטשן וואס זענען נעבעך נכשל געווארן, אריינגעפאלן אין די ערגסטע זאך וואס הייסט עבודה זרה, האבן נישט באמת געבליבן אין א בובה. נאר די בובה איז נאר געווען א סמל. ער האט געזאגט אז למשל אז דער אייבישטער קוקט אויס אזוי, מאכט ער א סמל וואס דאס דערמאנט אים פון רבונו של עולם. אבער זאגט די תורה דאס הייסט השחתה, דאס הייסט עבודה זרה. די עצם מגשם זיין דעם אייבערשטן דאס איז די ערשטע, דאס איז די ערגסטע זאך. דו האסט נישט געזען קיין תמונה ביי מעמד הר סיני, האסט נישט געזען קיין שום תמונה, דו קענסט נישט זאגן אז דער אייבערשטער זעט אויס אזוי צו אזוי, ווייל האסט נישט געזען דעם אייבערשטן, ממילא דאס הייסט השחתה. און דאס אפילו ס'הייסט נישט עבודה זרה האט עס א גדר פון עבודה זרה ממש, ווייל מגשם זיין דעם אייבערשטן איז א גדר פון עבודה זרה. ס'איז נישט משנה צו דו גלייבסט אין די בובה, צו דאס איז נאר א סמל, דאס איז נאך ערגער, מגשם זיין דעם אייבערשטן דאס איז נאך ערגער, און ס'האט א דין אפילו להלכה פון עבודה זרה ממש, און דאס ברענגט די חרון אף פון עבודה זרה ממש. נישט אלע זענען געווען משוגעים אמאל, עס איז געווען א ענין פון א סמל, מיט דעם קען זיין אז א גאנצע מחלוקת אין די פוסקים וועגן דעם צלב, נישט געזאגט אויף דאמב, ער איז געווען א ערליכער איד, אבער ליידער ליידער איז ער געווען א סוחר פון צלמים, איז האט ער געהאט דעות פון פוסקים, אפשר אפילו דער מנחת יצחק, מיין טאטע פלעגט עס נאכזאגן, וואס זיי האבן געזאגט אז אפשר אז מען מעג, ווייל זיי גלייבן נישט ממש אין דעם, דאס איז ביי זיי נאר א סמל, אבער לענינינו זעהט מען אז א סמל האט אויך א דין הלכה, נישט קיין השקפה על פי הלכה פון עבודה זרה ממש. ער האט אפשר נישט געוואוסט פון דעם, און אפשר פוסקים האבן אויך נישט געוואוסט, אבער וואס ס'קוקט דא אויס אין תורה שבכתב, א פשוטע זאך, אז אפילו א ענין פון א סמל האט א דין פון עבודה זרה ממש עם כל המשתמע מכך. יעצט זאגט די תורה נאך א סארט ענין פון עבודה זרה, ופן תשא עיניך השמימה, דאס איז שוין געלערנטע מענטשן, העכערע מענטשן, זענען נישט אזעלכע נארישע מענטשן אז זאל גיין דינען עפעס א בובה, גיין דינען בהמות מיט זאכן, אבער פן תשא עיניך השמימה, ער קוקט דווקא ארויף אויפן הימל, ס'איז א גרויסע זאך צו קוקן אויפן הימל. די צדיקים פלעגן קוקן כי אראה שמיך מעשה אצבעותיך, וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים כל צבא השמים, אבער אז א מענטש האט נישט קיין סייעתא דשמיא, איז דווקא די זאך וואס דארף אים ברענגען צו די העכסטע מדריגות קען אים אראפווארפן, ונדחת אז ער ווערט פארשטויסן, ער האט נישט קיין סייעתא דשמיא, איז ווערט די גוטע זאכן א סם המוות, און דאס וועט אים צוברענגען חס ושלום ער וועט מיינען אז זיי זענען מוסמך און זיי קענען טון וואס זיי ווילן, והשתחוית להם ועבדתם. אוודאי כוכבים און מזלות איז א גרויסע זאך, שמש וירח איז א גרויסע זאך, אבער זיי קענען נישט טון וואס זיי ווילן, זיי קענען נאר טון וואס דער אייבערשטער הייסט זיי. דאס אז דו ביסט פונה צו זיי ישירות, אפילו צו מלאכים, ביסט פונה צו זיי ישירות, איז כאילו דו זאגסט אז זיי קענען טון וואס זיי ווילן, די שרים קענען טון וואס זיי ווילן. דאס איז די גרעסטע עבודה זרה וואס איז שייך, און דאס איז געווען עבודה זרה וואס גרויסע מענטשן בימים ההם, גרויסע מענטשן זענען אריינגעפאלן. און אפילו היינטיגע צייטן, אז א מענטש גלייבט אין א רבי אז דער רבי קען טון וואס ער וויל, איז השם ישמרינו ויצילנו. מען דארף וויסן, יעדער איד דארף פונה זיין ישירות צום אייבערשטן, אפילו עס שטייט ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים. און אין זוהר הקדוש שטייט אז צו קברי צדיקים מעג מען פונה זיין צו דעם צדיק אליין, און ס'הייסט נישט קיין דורש אל המתים, ווייל צדיקים במיתתם קרויים חיים. אבער דאס איז נאר אמאל ווען ער גייט אריין מיט א קוויטל, צו אמאל ווען ער גייט אויפן ציון, אבער סתם אזוי אז א מענטש זיצט ביי זיך אין צימער און ער רעדט צו א היינטיגער צדיק צו א אמאליגער צדיק איז דאס דורש אל המתים און אין אנדערע ווערטער עבודה זרה ממש. א מענטש דארף פונה זיין 24 שעה רעדן צום אייבערשטן, ווייל דער צדיק קען אויך נישט טון וואס ער וויל. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אמאל, און מי יאמר לך מה תעשה מה תפעל גייט ארויף אויפן צדיק אויך. מ'האט שוין גערעדט א גאנצע אריכות אין דעם, וויאזוי דאס איז נישט קיין סתירה צו צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. זאגט די תורה ווייטער אשר חלק ה' אלוקיך אותם לכל העם, דאס הייסט ועבדתם, די עיקר איז דא זאכן וואס איז דרכו לעובדו בכך, זאכן וואס נישט, אבער זאכן מיט וואס מען דינט דעם אייבערשטן, איז אפילו ס'איז נישט דרכו לעובדו בכך הייסט עס עבודה זרה, די עיקר עבודה שבלב תפילה, וואס דאס איז עבודת שמים, אז א מענטש רעדט סיי צו וועמען נישט צום אייבערשטן, איז דאס א ענין פון עבודה זרה, אשר חלק ה' אלוקיך אותם לכל העמים תחת כל השמים. ופן תשא עיניך להסתכל בדבר ולתת לב לשוב לטעות אחריהם. א מענטש קוקט אויפן הימל אויף א גוטע אופן איז גוט, אבער ער גייט לכתחילה א מענטש קוקט אויפן הימל מיט א גוטע מטרה עט ער נישט אנקומען צו דעם, אבער א מענטש קוקט פון לכתחילה קוקט ער מיט א שלעכטע מטרה, אז א מענטש גייט זעהן נישט קיין ריכטיגע זאכן וועט ער זעהן נישט קיין ריכטיגע זאכן. אשר חלק ה' לכל העמים להעביר להם, היתכן א גוי מעג דינען עבודה זרה? וואס הייסט אשר חלק ה' לכל העמים להעביר להם? א גוי טאר אויך, ס'איז א מחלוקת צו א גוי מעג דינען עבודה זרה בשיתוף, אבער די ערשטע דעה ברענגט רש"י טאקע אז א גוי טאר אויך נישט, נאר להעיר להם, דער אייבערשטער האט צוגעגעבן פאר די גוים להעיר להם, אבער די אידן וועלן זוכה זיין ביי תיקון השלם וועט זיי נישט ולא יהיה לך השמש לאור יומם, אפילו להעיר להם וועט זיי נישט דארפן האבן די זון מיט די לבנה. די זון מיט די לבנה זעט מען אין פרשת בראשית בעצם איז עס באשאפן פאר העכערע זאכן, איינס פון דעם איז והיו למאורות ברקיע השמים, אויך עוד זאגט רש"י ישמשו להאיר על הארץ, אבער נישט דאס איז די עיקר מטרה, ווייל די אידן וועלן זוכה זיין להאיר ווען זיי האבן דער אייבישטער אליין. אבער אוודאי ס'איז דא שלבים, בתר מיום ליום ישועתו, אתחלתא דגאולה, און אפילו ווען משיח וועט שוין קומען איז דא שלבים, קודם שטייט אז די לבנה וועט נישט זיין קיין מקבל, די לבנה וועט זיין א עצמי, די מידת המלכות וועט זיין א עצמי, ער וועט זיין אזוי לעכטיג אזוי ווי די זון. שפעטער וועט זיין דער ענין וואס וועט זיין דער אייבישטער ישירות, אבער די גוים וועלן קיינמאל נישט זוכה זיין, דאס הייסט אשר חלק לכל העמים. דבר אחר לויט די צווייטע דעה מיינט עס לאלהות. לא מנאן מלטעות אחריהם אלא החליקם בדברי הבלים לטורדם מן העולם וכן הוא אומר כי החליק עיניו בעיניו למצוא עוונו לשנאו. אז אשר חלק השם אלוקיך אותם, זיי מעגן דינען עבודה זרה בשיתוף, אפילו ס'איז א שטות, אבער זיי לאזט דער אייבערשטער מאכן שטותים און ער ווערט נישט נענש פאר דעם, ווייל אבער דאס איז אלעס בדרך משגי לגוים ויאבדם. א איד אפילו ווען ער האט א טעות, גדולי ישראל האבן אויך טעותים, איז דאס א ענין פון תיקון, אבער די טעותים פון די גוים איז בדרך משגי לגוים ויאבדם. ביי אידן כאפט זיך אויך אריין, ביי ערליכע אידן כאפט זיך אויך אריין משוגעת'ן, אבער אלעס איז לטובה. אבער ביי זיי איז דאס משגי לגוים ויאבדם. מ'וועט ענדיגן מיט דעם פסוק די יאר, ואתכם לקח ה' ויוציא אתכם מקיר הברזל ממצרים להיות לו לעם נחלה כהיום הזה, מקיר וכלי שמזקקין בו את הזהב. אידן האט דער אייבערשטער ארויסגענומען ויוציא אתכם מקיר הברזל ממצרים, אבער דער אמת איז די לקח השם איז געווען אסאך פריערט, דער אייבערשטער האט אונז רחמנות געהאט און אונז געלייגט אין מצרים, גלייך נאכדעם וואס ס'איז געווארן והחוט המשולש פון אברהם יצחק יעקב, לא היה משום פי זרעך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר השם מעתה ועד עולם, איז גלייך געווארן מטתו שלימה גלייך איז מען אראפ אין מצרים און מ'איז געווארן אויסגעלייטערט, ביז מ'האט זוכה געווען ויוציא אתכם מקיר הברזל ממצרים, להיות לו לעם נחלה כהיום הזה, יעדער איד איז א בחינה פון זהב נאר מ'דארף אים אויסלייטערן, מ'גייט אריבער זאכן, דער צדיק העלפט צו דעם, אבער בעיקר איז אין עוד מלבדו דער אייבערשטער אליין מאכט אלעס, יעדער איד גייט אריבער זאכן, ס'איז כלי שמזקקין בו את הזהב. און שפעטער ווערט נתגלה זעט מען אז דער ערגסטער איד איז בעסער פונעם בעסטן גוי. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל זוכה זיין זיך קענען אנגרייטן צום שבת קודש פרשת עקב, מען וועט רעדן אסאך אם ירצה השם מארגן פון פרשת עקב, און דער עיקר איז טאקע הילולא פון אהרן כהנא קדישא דער הייליגער בעלזער רב זכרונו לברכה, ער זאל זיין מליץ יושר פאר אונז, אז מיר אידן זאלן זוכה זיין צו זיין אלעמאל אין ארץ ישראל און קוקן די מעלה פון ארץ ישראל, און אפילו אונז דארפן רעדן אידיש אבער וויסן די מעלה פון לשון קודש. וויסן אז די בעיות פון עברית איז נאר בגדר גברא אבער נישט בגדר חפצא, און וויסן אז לשון קודש עברית דאס איז מער ווייניגער לשון קודש דאס איז די גרעסטע קדושה, און חס ושלום נישט זאגן אויף לשון קודש אנרופן לשון הטומאה וואס איז די גרעסטע עבירה ס'נישט שייך קיין גרעסערע עבירה, וויסן ארץ ישראל איז א מציאות פון קדושה, לשון קודש ווי רש"י רופט עס אן עברית דאס איז מציאות פון קדושה, ניצל ווערן פון עצת מרגלים, און זוכה זיין צו זען אויף יעדן איד גוטס, און אוודאי אויף די מנהיגי ישראל חולקין כבוד למלכות מה מלכי רבנן. און קוקן גוטס אויף ערליכע אידן שנראה מעלת חברינו ורבותינו ולא חסרונם, און דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע, ספעציעל געבט מען א ברכה פאר די ממשיך דרכו פון בעלזער רב זכרונו לברכה. דער אייבערשטער זאל העלפן די היינטיגע וועלט זאל רב זאל זיין געזונט, וואס ער פירט טויזענטער אידן, און בכלל און בכלל איז ער תורם פאר די מערכת פון קירוב רחוקים וקרובים און פאר גאנץ כלל ישראל, וואס ער ברענגט אריין די ענין פון חינוך, וואס ביז צו וויסן וויאזוי צו רעדן מיט א קינד, און דער ענין פון דער ענין פון פארשטיין דעם נפש פון קינד, וואס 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 היינטיגע צייטן ברוך השם ברוך השם איז אכשר דרא. און ס'זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז יאריך ימים על ממלכתו הוא ובניו בקרב ישראל, ער זאל קענען ווייטער פירן זיין חסידות, ער זאל פירן די כלל ישראל באופן כללי, און זיין קהילה באופן פרטי, עד ביאת משיח צדקינו ועד בכלל, דער אייבערשטער העלפן די בעלזער רב זאל זיין א מליץ יושר פאר אונז און זוכה זיין צו אלע ישועות.